Nandito si Niyong Green ngayon eh. Ay, sorry. Jay, puja kami ata Jay. Kasyaw. Kasyaw. Kasyaw Town Plaza. Terima Terus, warm up. Warm up. Warm up. Balik tayo sa Angie Kumpanya live video pa lang. Ma'am, kati mo ito kung gusto mong magtumba, punta ka rito sa Town Plaza. Hello, pasataw sa'yo ma'am. Wala akong trabaho. Ma'am, kati mo ito dito kami pasataw. Marvin Boson, Sansibutin Boson, pasataw. Tak Manjo, pasataw. Biyahe mo Jordan, pasataw. Dito ko Jordan sa plaza.